Tusun phat hin lhasetna thu sei le leng. Kum lhung te sei chim lou ding. Ka lhasetna sei leng, toh kha lou mai thei u hin, kum lhung na lhung in sei in katin. Kum kit chan sei jong leng. Pa thi kahet ni jingkah panin ali su nai pon. Kapa in chate lah a eisukhan pen a nei. A best friend kahi in. Adammo masang chan gei jong chun, kei hi ka phone a kakihou lam le, pungkal ni pungkal thum ho chu minute 2 bang jing ahi. Seilou te um pon. Tan jong tamtah kanei lhon in. Chujou chun, adei tai ti kahet a chun, kalha jong ase pon, kalhi jong asuh pon. Ajeh chu, eingaichat dan chu kahet. In hi ningkum kum masa langa panin ana dalha tan, kapa ka u te ho. Delhi langa kijen uvin. Kanu toh kei lele hi. In kan ngau hi. Hilanga aneo lang school kana hong man kana na in. Neo lang school lang kavet. College lang kavet. Kanu lunglhah louna dinga kabahpi. Te i kati jong tam. Tichun kanu ngai le vangset um tah in nikum December in kanu ahung dammo in, November, December kisa in. Ama jong Lengpui chan kaga thei in, kapa toh, ka hinkho abon uvin Delhi lang in aum ta. Kei mopohna noi in lai kachen. Kanu natoh jong katoh. Kapa bol jong kabol. Keima natoh jong kakitoh ahin. Tichun hinkho kahin mangin, ahinla kalung aneo kapon. Jong neo mala in 2025 hi keiho insung dinga kum hahsa loi tah ahi. Kanu, anu jong hung dei nalai ahi. Amaho khat cha hung thei pouvin. Kapi, kavui uvin. Amun thei teng gal in kala mun uvin. Chuma lah chun kei kakitong lai. Gentheina kihathuh le kei hi kathangtong cheh cheh. Ka student, ka staff jousen jong hen tin. Khosung vengsung mi jong nana het thou ding katahsan. Ningkum kanatoh, tukum kanatoh jong kibang poi. Pa gentheina kivel le, thang atong cheh cheh in. Kanu le kapa le chan theilou kei jeh chun amani dinga good news kapeh thei le ti kei. Bol jom jing in, Pathen lungset in. Ipi chule, thil umdan neo khat kasei suh in tin. Lhasetna thu kasei nom tapon, tunia hi, kipana thu jong neo khat kasei nom in, keiho insung hi, ka u mi upa, ka u sang jong damlou ahin, eisuhkei uvin. Kin jong nei khalou te kahi. Jeh nei jong kom nai pouvin, marriage toh la kom pouvin. Kin dei kanei u hi tuni a pat ahi. Hia chu kei chang le le nai kidalhah le, hoilanga chu kapan a hoilanga kichai dem ti khat jong kahet lou. Hia chun kapa ngailu, sopi u le nao, koi chu koi hi jong kahet lou tamtah aum e. Kithopi thei ten kithopi uvin. Ajil toh toh kapa min, jouse chunga kipa thu kahin sei ta lengin. Tah le, khosung vengsung, club ahin, haosapu ahin, houbung lam ahin, welfare lam chu chu min. Kajumna thei tamtah kona nei huhdoh, nudoh ding chang kanei pon, tua kanu kahou ngam lou hi. Pa lom toh pon. Kasei mai mai, kasei formality ahi pon chu vang. Hiho hi insunga ding a lesson, chapter number 1 ang lang ding. Hichu tuchung, jumna thei tamtah kona nei huhdoh cheh in kon chunga kipa thu kahin avel in ka u kapa ten phong te jong le, ken kan phong kit in tin. Kapa hin kachunga hin, phat lou jang lou a bei chu kapan mama in ahile. Kalasi ding kati jong kalasi pan po, kakap kha nai po. Tua kati ni first time. Kikel a hin, 2002, 2003 kum ho kan kel dun. Kei chapang cha kahi nai. Kapa hi AIIMS Delhi a, lu langa hi, acromegaly ti ding. Medical term a chun. Mi ngi tahsa khanna ding pa, hormone produce na pa hi. Mi atang jo a hi kum 20, 21 hi le tang pa hi ma tang lou hi jeh chu, chipu problem chu na nei in. AIIMS Delhi a surgery, surgery jong chu ki-at mai mai te hilou, laser toh kipi toh kithu a, gamma knife surgery ti ho na bol. Chapang cha pa hi bep kan hi lai vang chun, kan mon le su ji na ile. Lai chu, kana tao ji. Teng khom a chu kapa damsah. Tao, tao. Teng lungset in ahung dam. Ka 2007 8 in jong khat vei, ka u te ho gampam um lai. December ni tah in ahung dammo in, ka nu neo te ho toh RIMS ka lhun uvin. Kei kum 14 ho bep kahi mai thei, akum vang kei chat te hi in, kum 13, 14 ho kahi, jan ka vah kei a, doctor hon hemoglobin hi ahi thei tapoi, adamdoh kai tapoi, ti athi kathi. Kei chu class 8, 9 ho bep kahi ding ahi. Lai ang chu Pathen koma kana tao, class 10 kachai bep, kachai chan bep kapa damsah in kati. Chujouvin jong Covid chun, ama Covid positive ahung hitai. 2021, July, August la chu hin, khosung vengsung houbung mite jouse jong melchihna lai ding katahsan in. Umpi ding mi jong kihon mo leu tan ahile, keima ma kave chi. Lai Covid ward jong chu mithi chu tulai lum jing ahi. Kapa chu lai chu la chu ahan pen loi. Diabetes kum 20, 30 nei nalai. Katahsan lou dan dan chu. Kei jong kathi, kathi, kathi. Dan thei thei kan jan. Hiche chunga chu ahung damdoh kit na, Pathen lungset. Hijeh in, hiche ho jeh chun, chu chu kagel toh in ahile tu chunga hin, i lheh jongleng, pel thum jeng ahitai. Thi thei dinmun a noma Pathen koma katao na soh chan na dam ahi. Ka u na chu nang neo kan sei ta. Leiset a mi ta na pa mi hung neo jong um in. High school chapang neocha sema bei jong um. Ahivang tuni a hi, kum 6 damna hi jongle, apa toh kakiha bou jal jong hi. Kasim diu chu kasim in, kahet diu chu kahe in, kapa in alungtup a ipi adei ham, tukum sunga ipi abol doh nom ham, kum 5 sunga ipi abol doh nom ham ti jouse kahe in tua. Kapa toh kiha bou jal hi. Chuchun, Pathen in damna apeh diu chu tahsa lheh jongle, kapa thu kasei nom in ahi. Kapa jong nom in chol don tin, Aman aboipi pen chu kanu ahi, kanu damna ding ahi. Amani Delhi a kakisuhto hi, nikum December a pat na hi, ken le kagamu khapon min. Ka u te, nao te a pat kajah dan abah le. Love story film ho bang jeng lou, ma, kilungset lhon dan dan. Ilah si le, walking che lhon, hoilai lai park, hoilai lai mun a. Ahilou le, niseh a hi, kanu ha damlou jeh chun, appetite anei pon, ima anei nom pon. Pa hin, me khat a, ahon jong la du lou le, khat ahon kit na. Cho du kit lou, khat ahon kit ti te ahi, chi hin ahi. Cho jouse smiling face kama bol ahi. Tunin, pa um thei jong le. Chapa khat hinan, kei a kin kichai ding ka ngai bang lai. Kapa in ipi ham agel kho, kapa in ipi ham vision anei. Yo chu achapa khat na ka nei ngai, achate tute ka nei ngai. Mi khat chu iphat te hung suh kei na ya la. Mi khat a legacy, a vision ti pa hi thisah ding kei ka nom pon. Achate lah a jong anatoh. Keima career jouse dan a anatoh ana jui kahi. Hichun ama jong, neopen in jong le hitahsan in. Tua jong hi insung semthei chan a semphat ding, kanu jong lhamon ding. Kapa bei a hi keiho jong hahsa lheh jongle, ka move on theina ding u. Ka chu kei hi instrumental poimo tah role play na kahin jeh chun kapa ngailu cheng tuna kikhom jousen jong tamna geldoh ding lang. Abana hi lhaset ding phat dang dang khat le kanu koma kache jou a, toh ding kapa immediate plans ho ka fulfill jou le, kho le, kanil thum jou le, kachangin ana kap nang kati, kachangin ana nong nang kati. Tua vang hi, ama toh vang khai tamin, ti le kanu tamo ni jeh hin, avelin kan request nom in, ngailu cheng jouse lungset tah in hiche taona geldoh pi uvin lang. Keiho hilai kin le kichai ahi ahile, jing le thai le, Delhi langa che thei kache ding u, umpi thei umpi ding ti hi priority number one hung hi ding ahi. Ipi le, achaina in, tuni audience ho, hung kisukhom a kavetna hile, kapa loi le pai, college kai lai, school kai lai, ti ho hi sung sung hung, Game Village langa kahoubung chankhompi ho jong mel jong kamun, kanatoh khompi jong kamun, ka student u lui ho jong kamun, YPC kipu tila kapa student lui ho jong kamun. Lung asukha mama jing in. Abon a chung chia, insung khel kipa thu avel avel kan phong e ti chu. Keima last message in tin, Pathen in umpi uvin tin, lungset tah in keiho insung jong kadinmun hesoh kei, taona kigeldoh jing ute ti chu, keima phat chan chu tante, keima in.